Eto ga. Paun. Jesi? Nije izgufati. Zašto ona? Imamo mi Bjelana, vidi Bjelana Buci. Pa eto snimite, imate Bjelana. Ono je slika, daj sad na televizor ga hoćemo upnu. Neka, ne diraj ga. Neka snimi, eto kako hoće. Joj, prepos. Prepus. Gdje je drugi Bjelan? Ima. Eto, vidiš kako on je lijep nas. Tu stvarno, konstantno, to. Ima. Kako to? Dobro, vi ne volite te. Ali volimo ove jadjanske. Ja šta vi volite? A volimo i ove, ali samo ne... Ja znam njega kako se on drži, samo neko njega snimi. Kakav je prirodno. Prirodno, ne da ga dirka. Eto, izgufatio makar malo. Dovoljno. Elegantan, gledaj leđa. Aj tako, eto. Nije da ne kaže diram ga jebajem ga. Aj kljun kliki. I to je... Jesi ga snimio? To. Eto, gledaj. To. Eto. Jesi ga, morali još? Dobre. Jes, snimi lijepo šorcu. Evo neka snimi. Jes. Eto snimi, eto. Ajde, ne kažu ja dikam. Sad će on, sam će on lijep. Znaš i kako on lijep. Gledaj, snim ga. Eto snim. Eto crveni je lijep, baš lijepo odvajan, nije odvajan. Sufati. Čekaj sad, malo se bišće, evo te. Sad bijelo, tam, trošku lijepo. Eno bijeli vuče, Eno bijeli, snimi. Kad tiče Snimi bijeli. Snimi, sad ćemo. Znaš i kad ono malo vuče na bulicu. Će malo sad evo ti pide. On kad poleti, on odmah to... Evo ga sad ga snimka. Bravo. Ajde, nek snimi kako hoće. Ono mu je otac, znate. Ono mu je otac. A vati, priča malo, čija je mati? A ti je od Šareniju moji. Bože, ovo kako ispod. Ovo uklu vidi na CD i na televiziji da gledaju, jadja. A napiš ono bije. Jaj, gledaj kako šalat. Mi on rep, ne evo to, konstantno gore repom. Nema tu, to su repom, dižu oni svi repom, nema mi ja to. Jedi rep. Koja je sad najjača ludica svih vremena, sad trenutno? Gledaj, eto repom. Sve repom, nema tu, evo. Evo sad ćemo. Odlično, Saše, gledaj rep. Evo tu sve repom, nema kodnija tu. To se malo repom. Evo ti bijela da jaj, ba ono. Evo, gledaj ti. Sad gledaj. To su mutni, vidiš kakvi što biser. Džabi što je zimom, zimi biser gledaj, biserli, pa mi bijel tu u potpuno. To biser. Biserli. To stari moji starinski golubčali. A ja išao kod ljudi, okret crveni, to su kljunovi, tanki iglasti na špicama, crni kljunovi. Upo zimi, uvijek uzmi goluba, to su bijeli kljunovi. Bijel, ne, žut, nije bijel, žut. Žut. Imaš ti sad to sve pogledati. Bravo. Kao će plavu ti će snimati. No, ne mi džepa bilo.
Ček, nek film poželjni s njim, Imam ja to non stop pa ću poslije napraviti slike. Ovo napravi kaset. Daću mi njega. Nije broci to. Ajde matori, ajde. Aj malo plavi da gledam. Eto. Ove letače. Ovi divljandere. Ovo srpski visko letače. Srpski. Pauni. To je repa. Kakvi su kljunovi? Neki mali. Sitni. Ti je donesi plavu bijelog tiče. Tu je tako naši. Sam neki malo snimi, neki. Snimat će da njega bacimo tu krestijalce i da ga malo... Ne, to ne snimi. Ono ne malo radi, Ima malo kao. Aj, pačiće. Vidi da smuškate u letavače. Daj ovaki letavača. Evo mi do 17. Mašala moja. Ne, vodu i očici se sve to. To je odlijeli stil. Nikako da se počne perkat. Ne, ispalo je perke, sve veliki izrastu. Ne mere u masno, ti. Gledaj goluba, snimi u glavi, nek snimi glavi, dobro, ne diraj glavi, snimi, molim te, ono nije. Čevo ovdje? Smiji se, samo polako pa ćemo pričat ćemo. Aj, javi se, Dakle, šta je ovo, gledaj plavu, snimi plavu samu. Snimi. Zakoči mu nek vidi, da vidi plavu svog. Odi vam da vidiš sad plavu. Prođi vam, ovako će biti slika. Eto, rođeni brat od onoga. Jel vidiš? Ništa nema da... Jel vidiš? Eto, šaren red, sve. Pust ga tu na tu stranu. Pust ga na... Evo sad ćemo od brata da vidiš kakav vodi. On je opasan. Kakav je ruca? Dobro, treba biti ruca. Nema ništa na sebi izazvao. Ono da se puglo obično, evo ga nam ono žica. Ovo mrkvo. Ništa ne izdosima. Obikla si moja... Niču pokriva. Ha? Niču pokriva. Ništa obikla si. Gledaj, svinka sad malo vano. Malo je kokša, jedan u neđenu majku i da 2 kilice. Moram malo što već, skokuti. Kaki će ne nije zvodno. Tu je bijela nakara. Već ima 7-8 pari, to specijalni par. Ovo 20 pari nakon. Podvoj ciđaš te mjeru.
Daj crni mladi, odbjela nam materu čijeka. Zavišim golo, vidi? Nema kod mene da hudim. Tako pičku, idem. Eto mi. Sve mi da šata stavila se s tim, a? Svi u krug, starinski ona, visoki. Sad pokažem tiće, maša, tvoje čerke tiće. Ponovo otplave, sad imam boj. Brat, sestra, da li su šatrovi, da li pomogu. Aj, kako da radi. Gledaj maša. Kad kikra tepka kažem da će biti ovdje sedno, ti ćeš. Neki kiju bombona. Ne bude. Nemoj ga više. Nećeš. Znaš to ima zima. Sivo je veže, neće zima. Kakav je velokoli ovaj plav? Plavi od plavu matrov sin, jedine plave, ne ušaca lijepo. Ušaca lijepo, ima dva brata. Jedan je šaren, a jedan je plav belokalac, vidiš. Matrov ovoga, matrov čeće. Gdje je ta tvoj? Hello, Jel ono zna, jasno? šta je? Pa reci dže ovo mi, reci Begali ko je numa anj sujanje što se tiče ti jebenijskih golgova, reci. Samo tu kod tebe ima, Reci braca, slobodno. on pričke ima kod nas. Kamera je ton. Čio to, onda, Kaskaju, jel? a dobro, treba A ja čuo, Hazet, Eto isto tako skupljen, eto. Taki i rep i sve tako. Ima nasljedci. vidimo ovo, prepao se, manja. On je bijela, ona je izradio dvije slike. Pa klikaj će glava. Evo ga snimaš. Nisam vjerujem u Mirze, ima golub 8-7 metra duga glava. Ja vam vjerujem, metro. mjerio metrom. Svi su, eto crni, eto ona, eto plavog, eto tipe sve ovo, znaš nikako on to, tada su malo ono, tiče. On ne uvijek radi, ajmo, malo zakrči. Ne malo zakrči, otpusti se ono, kad leti ono, Pa s kim si ga sad pario? a pario ga bez izim viša, njega sad specijalno, to će u proljeće da se pari godu, proljeće ako godu. Ja sretama njegov djeca, jedio sa čopkom. Koji? Ona njegov, evo jedi, evo je dobro, evo to je, eto je, evo. Aj, veloklac. Neka, njemu je 12 godina. Mala bijela tučica njih tiče. Davaj. Ona bijela, hajma to. On je uvijek je on takav, uvijek je on to. On kad leti, on nosi rijek, on je konstantan. A sad digne, Malo se sada, to je uhvatio jedan djelice, znate kad sleti. Pogled sad sleti s njim. Ajmo, ti uvijek. Gledaj se kako. On uvijek god nosi rijek. Ne oči tako. a, pa nije.
Eto to je to njegov, to je njegov stil. To je njegov stil. Eto, dođu ovaj sad. Hajde. Evo ide. Ček malo, njegov stil. Evo sad kad sleti, opet gledaj. Evo sad kad sleti, vidiš kad sleti. Gledaj red, snimi ga molim te to. To je taj njegov način što